Más de 50 millones de lempiras en proyectos de infraestructura de la red vial urbana realizará la administración del alcalde Baderdí el presente año, esto con el fin de mejorar varios tramos de la calle no pavimentada y pavimentada que se encuentran deterioradas en el municipio por la falta de mantenimiento. ¿Verdad? Eso incluye reparaciones, mantenimiento de la red vial no pavimentada, mantenimiento de la red vial pavimentada, como estamos hablando de levantar pastillas que están en el centro de la ciudad, que está prácticamente intransitable. Adicionalmente, estamos con varios proyectos. Uno, para ser específico, la calle 4, donde funcionaba el Hotel Bahía hasta el Estero, se va a levantar ese concreto y se va a volver a tirar nuevo. Los proyectos se ejecutarán con fondos propios a través de la recolección de impuestos, dentro de los que figuran la calle 4 en el barrio Potrerito, acceso a las oficinas de Backbamer, carretera frente a la iglesia Suyapita, red vial de la 14 de julio, entre otras. Se va a pavimentar el lado este del Hotel Bahía, donde funciona una calle de tierra, también donde está la morgue a salir al Estero, debajo del puente Reino de Suecia para unir Pisati con Serrapina, hay un proyecto, ya están los perfiles, la calle El Chorizo que conectaría del Boulevard del Este a la C al 13, a la altura por el Hotel Las Hamacas, y así sucesivamente. Estamos hablando de una serie de proyectos que rondan los 56 millones de lempiras, también una caja puente en el sector de las Delicias Sur, estamos hablando de pavimentación en la Colona Sutrasco, Avenida Grúa. De igual forma, el edil ceibeño junto a su corporación municipal tiene previsto iniciar en el 2023 la ejecución de 3 proyectos millonarios por medio de la recaudación de la tasa vehicular municipal que fue autorizado en Cabildo Abierto. Mejoras en algunas de las calles principales como la San Isidro, parchar, ¿verdad? Algunas calles que están totalmente dañadas como la calle 4 de esta zona de Potreritos, que hace poco hubo una denuncia, ahí también se va a mejorar alguna de ellas, pavimentación de algotras en la ciudad de La Ceiba, y hay una variedad, ¿verdad?, de proyectos que vamos a tratar de ejecutar en el transcurso de este año para beneficio de nuestra ciudad. También es clave porque ya se autorizó el año pasado en Cabildo Abierto para la ejecución de 3 proyectos de infraestructura macros para el municipio. Vamos a seguir potencializando este proyecto, ¿verdad?, de los 2 puentes de desnivel y la prolongación del Boulevard del Este. Nosotros siempre hemos estado a favor, ¿verdad?, de esto. Para Telenoticias les informó, seguí en cámaras, David Álvarez.